Nabiri aduga amuksu aggi kusinabiri sagar loinana pudol pot kusinabiri Lengsin bilu wajasina lari kasi kopi among paibiri haraga Yamda lari kasi sapong bagi pagdadulong nasi Ngasi Jaipurban में जुलाई की तानमा सबोजन में जनरेशन में कोई भी रामनाम सिजरबी जन सागपम डॉक्टर मेरिना इबा लाइजा कुचो कमतन हारिबा नैना वाले की लारी बचे नंगाइना होमडोक चराई को हम की ममता ममतोक से Lengsibiu ima mahai lebi mahai lebi mahai lebi Jamna semjaba taman asonda Jamna semjaba taman asonda Prema bhakti Haugal pangjage Milu pirana Nakhuya samjage Nakhuya samjage Nakhuya samjage Lengsin biu ima Mahai lebi Mahai lebi Mahai lebi Mamla Bhathamoda Mahal Pinabiyu Khanda Udakaya Tapi Tamiyu Mamla Bhathamoda Mahal Pinabiyu Khanda Udakaya Tapi Tamiyu Pakcelo na chabu thawu jagiu Pakcelo na chabu thawu jagiu Amrita wahai layenda senhan biu Amrita wahai layenda senhan biu Lengsin biu ima Mahai lebi Mahai lebi Mahai lebi Sirmang bathokra nasagi kuta Pagal thauna imana hapiu Sirmang bathokra nasagi kuta Pagal thauna imana hapiu Korba korjai suwang jage Korba korjai suwang jage Sahital kolgi seva panghandiu Sahital kolgi seva panghandiu Lengsin biu ima mahai lebi Mahai lebi Mahai lebi Samna semjaba taman asonda Prema bhakti thaugal pangjage Milu pirana nakhuya samjage Nakhuya samjage Nakhuya samjage Lengsin biu ima mahai lebi Mahai lebi Mahai lebi Mahai lebi Actually, you can explain
mateng yaudara tokopa seitu mahau diri juga Allah ahal waktada taibang sembiriba lamdam masibu konbiriba ibu hawe bendam ipaiba koloi milen sakti khangjali adobo nazana ahal waktada ipaiba di khuyada iko mona kurumjali loinana ngashigi thora masibu mapong pahani nabalibiraiba mapakta leksinbiriba madi mashigi thora masigi leiting oibiriba oibiribi sangairaba sangairabi khudungmakpuslaina noluna ikai khumnabo jali mathangda aigi thauram taranokpagi thauram chathajaragi ngasi ing lising ani kuntaru July tang ama jai pharaba nungsiraba nungolaba ngasi koro nongre sida aikhoi ikai khunabada matik charaga manipuri khunai gi oina loina na napi khunai gi oina chauthak chaningai oiri aikhoi gi ja sagdami Dr. Salakon Madina gi mahaki laije khunu amatang haiba lairi kasi phobagi thauram asida phampakta na phebiriba osasing mathang jitna athoiba mithunglengi phampham nangda lengsinbiriba aihak isama pusu takpi tambirapa mingoina panjari Dr. K. Noyongchan Singh Member Manipuri Language Advisory Board Sahitya Academy Bosu ahanbada tarana usari mathangda thaurammabu shawam ongbi jayati aikhoi sema President Manipuri Chandra Khorjailu Assam Busu aina taramna upsari akhanaba mithung sing gi maraktagi Dr. Osabuti laktari mathangda mu aikhoi gi ocha President Nongchup Haram Manipuri Ashailu Silchar gi ocha Ayush Thingong Busuina taramna upsari loina noloksari mathangdi Dr. Naurem Vidyasagar, Associate Professor, S.O.D. Manipuri Masang Gurucharan University, Silchar, Vedana, Sahitya Dev Academy Awardee, Supanglava, Osabu Suena, Ikai Khanaba Ucheri. Loina Osabu Sutagachari, Loina, Ngashigi, Tauram Mashiu Bangtok Anabagidama, Asigumnaba, Silchar Lamdam Mashida, asigumba khudong saraba sangle namabu mayamgidamak uthokpiduna thambiriba sangle na sigi mabu oibiriba aikhoigidi aigi ipamna tamga khulonaba khongang chikdong lekaigini ibong musoina asigumba mayamgi oiba thauramgidamak sangle na sibu nathokbibagidamak taramna utsabaga loinana ikai khunaba uchari loinana ngashigi thauram masida maruina thauram masibu organize tawiriba cultural forum imphal gi thawroi punamak pusoina taramna uchari loina ngashigi lairi asigumnaba mamal jamnaba waring koiba lairi manipuri khulirol gi pukaida khulol tambiriba icha jamna nauribi Chillaba Nauriba Joba Sida Laidana Su Asigumnaba Kuji Kultadana Asigumba Lariga Sukutoka Bokonariba Jawasu Taramalo Oxelina Tagasu Tagati Hiding Ilaitana Aruba Aruba Oina Nashigi Media person Tauramasibo Mayam Chilla Kangan Biba Pudding Mapusu Tarama Oxeli Amasu Konjela Sibo Kontang hapna mayam da chin thungna kahan biriba sound service pusu aina taram ausari aroi basida punamakpu pumsu susilaga ngasigi thawamasibu mapung phahan biriba chithajaba madang daiseling sinbiro thasigi mafam ming panjabada aina madang chithajahauba ikhoi
나하로 콜로 시도기 프레시덴 오이비리바 오자 비쇼나 오자 비쇼이나 마시기 더러 마시기 바박다 달레기 비리바 thangoi chengna ikai na bo cheli masun taram na cheli aroi boi oina ngasi ki thawang masi bu mabung phahan bine ba lengbi dai ba sahita na thawai oi biri ba oi biri bi lamdam ta na de ki chi na ba matam ko kai thok pi na lengbi ra ba khuding ma koi na pun sup sutil laga puna ma ko mo khana taram na cheli mayam bu thagat cheli mata asdei thagat ba hi